Lôn tuan bèk ka lôn jak-jak dakwah dari barat, selatan sampai Aceh Tami, teumasok malam nyoe nyang geupeudiyong. Nyoe kon jak peungejek-ngejek, memang jeulaih nyoe peurlaminan, peulami mandum. Nyoe peulami mandum. Alah geuteupeue ulôn gohlom kawen. Lhèe soe neupeukawen malam nyoe lé Pak Keuchik. Nyang ka teuntèe lôn lé. Nyoe kon puja-puja, memang beutôi. Nyoe göt that peudiyong. Nyoe daerah Alue Tho. Memang le tajak macam peukateun kalon. Du'u di Alue Tho lam bak peudiyong ka na ubat jamok. Ubat jamok. Lôn tanyong lé bak panitia, keuleumbu ho. Sabab jih teuma ubat jamok keuleumbu. Rupanya jamok le that idéh, itot ubat jamok. Memang göt that peudiyong. Aneuk deungon keukompakan aneuk muda di sinoe dan di gampông nyoe, sehingga tercipta acara kita pada malam hari ini sangat bagus. Peudiyong-peudiyong juga göt. Hadirin yang dirahmati Allah. Sesuai dengan tema dakwah geutanyoe bak malam nyoe, nakeuh memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun sigohlom nyan, sigohlom lôn tuan ceukat teuntang keulahiran Nabi dan peujuangannya, na ingin lôn tuan neuceukat dilèe teuntang Allah geujadikan manusia pertama dalam dunia ini, yakni Nabiullah Adam alaihissalam. Allah berkata kepada malaikat-malaikatnya, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai malaikat lôn, lôn akan lôn ciptakan sidroe khalifah lam donya nyoe, sidroe manusia, sidroe peumimpin lam donya nyoe. Seumbah malaikat di kala itu, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya Allah, kon neuciptakan sidroe manusia lam donya nyoe. Manusia nyan jipeumaksiet keu Droen, ya Allah. Manusia nyan jimeururôh darah sabe-sabe droe, ya Allah. Sedangkan kami, ya Allah, selalu bertasbih kepada-Mu, ya Allah. Sabab mi tabiat manusia uroe nyoe ka icok bak tabiat asèe. Nan turi mak asèe. Nan turi asèe. Watèe kutika lahé aneuk asèe, meuseu lahé aneuk asèe lhèe boh bak binéh jingki. Begitu aneuk asèe nyan lahé lhèe boh, watèe jih mantong ubit-ubit, hana karu-karu, hana riôh-riôh. Begitu asèe nyan rayeuk, iteu'oh jaga neuheun kareuna geupeurunoe lé po neuheun. Iteu'oh jaga rumoh ureueng kaya kareuna geupeurunoe lé po rumoh ureueng kaya. Khum ureueng tiek tuleueng sikrek, dimeurupah. Adoe-adoe ipoh, adu-aduen ipoh, deumi tuleueng sikrek. Tabiat manusia uroe nyoe ka icok bak tabiat asèe. Maka seumbah malaikat, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kheun lé Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya lebih mengetahui atas apa yang kamu tidak ketahui. Sehingga bak watèe nyan mi, Allah peurintah bak Jibril, "Jibril, turunlah ke bumi mengangkat segenggam tanah." Watèe kutika Jibril menggenggam akan bumi ini, menggenggam akan tanoh nyoe, kudrah dan iradah Allah bak watèe nyan tanoh jeuet peugah haba. Ikheun lé tanoh, "Jibril, keupeue droen jak geunggam-geunggam lôn? Keupeue droen jak ramah-ramah lôn?" Geukheun lé Jibril, "Wahai bumi, Allah berkata kepada kami, 'Inni ja'ilun fil ardi khalifah.'" Allah akan geupeugöt sidroe manusia ngon tanoh nyoe. Ikheun lé tanoh, "Jibril, yo that lôn, ka geupeugöt lé Allah manusia ngon tanoh nyoe. Manusia nyan geumaksiet keu Allah, lôn han ék lôn theun apui neuraka, lôn that yo keupada apui neuraka." Sehingga bak watèe nyan, tanoh, Jibril han mampu geugeunggam tanah. Jibril meuhadab Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Watèe kutika lôn geunggam akan tanoh nyan, tanoh nyan jipeusumpah lôn, ya Allah." Allah peurintah bak Mikail, Mikail han mampu. Allah peurintah bak Israfil, Israfil juga han mampu. Kemudian, Allah peurintah bak malaikat Izrail, yakni malaikat Malik Maut. Watèe kutika juga tangan malaikat Malik Maut menggenggam akan bumi tersebut, dipeusumpah silagèe lhèe droe malaikat bunoe. Tapi malaikat Malik Maut hana neupeureumeun, neucok sigeunggam tanah menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Watèe sigumpal tanah nyan sudah di hadapan Allah, Allah peurintah bak Jibril geuyue siram tanoh nyan deungon peuet boh ié. Ha, cit simak beugöt. Nyang peurtama geusiram Jibril di tanoh nyan deungon ié masen. Jeuet keu ié reuôh. Ié reuôh lôn, ié reuôh droeneuh, nyan rasa jih masen. Kon, Teungku, nyoe kon watèe hék neuwoe blang poh 12 teubiet reuôh neucilét masen. Nyang keudua geusiram deungon air hanyi, ié hanyi. Jeuet keu ié dom. Ié dom lôn, ié dom droeneuh, nyoe rasa jih hanyi. Pane nyoe, Teungku? Watèe pilek neucilét sigoe-goe. Hanyi. Nyang keulhèe geusiram deungon air pahit, ié phét, jeuet keu èk geulunyueng. Èk geulunyueng lôn, èk geulunyueng droeneuh, nyan rasa jih phét. Pane, Teungku? Watèe meutungkuik sigoe-goe neucilét. Phét. Nyang keupeuet geusiram deungon air tawar, ié tabeue, jeuet keu air liur, ié babah. Keunan mi teupeudeuh beungoh meureujoh-meureujoh bak binéh bibi lagèe pulo Sumatra. Nyan rasa jih tabeue, peuet boh ié geusiram ateueh tanoh nyan. Geupeugötlah manusia peurtama, yakni indatu geutanyoe Nabiullah Adam alaihissalam di kala itu. Geupeugöt lé manusia lé Allah lagèe lôn dong nyoe, geuboh ulèe, geuboh takue, geuboh badan, geuboh jaroe, geuboh gaki. Bak ulèe geuboh mata, iyup mata geuboh idong, iyup idong geuboh babah. Sempurna khalifah diciptakan oleh Allah di kala itu. Walau pih sempurna that, na kekurangannya di sana sininya. Geupeugöt mata cukup lagak. Ukuran mata sayu. Tapi lam mata na kekurangan, na èk. Èk mata. Geupeugöt idong cukup mancong. Ukuran mancong boh idong, watèe tajieb ié ka kon ngon babah phon keunong glah, ngon boh idong phon. Nyan ban mancong, tapi na kekurangan, lam idong na èk, èk idong. Geupeugöt babah cukup lagak, lam babah na igoe, lam igoe nyan na èk, èk igoe. Tapeutroe u yup takue, èk takue. Tapeutroe u yup èk pusat. U likot kampung èk. Bèk lé tapeugah ukeue. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka keuh geupeurintah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn mandum sujud gata keupada Nabiullah Adam." Ubena malaikat Allah bak watèe nyan mandum sujud, illa Iblis, keucuali Iblis. Allah tanyong bak Iblis, "Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda li Adam? Pakon gata han katém sujud keu Adam?" Jaweueb Iblis, "Ana khairu, khalaqtani minan nari wa khalaqtahu min tin." Ya Allah, lôn neupeugöt dari apui nyang sangat seuuem, seudangkan Adam neupeugöt dari tanoh nyang keulam seupôt. Malèe that lôn, ya Allah, lôn kuat seumah Adam. Geukheun lé Allah, "Fakhruj." Meunyoe meunan Iblih, teubiet droe di bawah langét lôn, teubiet droe daripada golongan malaikat lôn, kupeukekal droe abadan abadi lam nuraka. Ikheun lé Iblih, "Ya Allah, jeuet lôn neupeuteubiet daripada golongan malaikat Droeneuh, dan jeuet lôn, ya Allah, neupeukekal abadan abadi lam nuraka. Tapi, ya Allah, berilah kebebasan untuk lôn, lôn goda Adam dan keturunannya sampai trok bak umat Muhammad finnar, na sapat ngon lôn lam nuraka." Geubri lé Allah. Nyang keujeuet mi, Iblih, jin, syaitan, nyoe laén-laén, nyoe cit simak. Indatu jih teutap Iblih, aneuk buah jih syaitan, jin. Sabab jih jin na nyang meuiman. Jin na nyang seumayang lagèe geutanyoe. Jin na nyang puasa lagèe geutanyoe. Bukti jin meuiman. Lapan droe jin tiep-tiep malam iék u langèt. Jak deungö khabar beurita nyang ada di langèt. Bak saboh malam lapan droe jin nyan iék u langèt. Ditembak di langèt. Rhot u bumoe, capi-capi jai. Jak meungadu teuh bak Iblih, itanyong lé Iblih, "Pakon awak droe ka abéh capi-capi?" "Barokon lôn ék u langèt lôn hantom peureunah ditembak, tapi pakon bak malam nyoe kamoe ka abéh ditembak mandum?" Meuipubat teuk jén capi-capi nyan lé Iblih. Rupanya Iblih jimubat cit. Jipubat-pubat jén. Ikheun lé Iblih, "Ci jak u Meukah. Peue na nyang nan disinan Muhammad?" Ijaklah lapan droe jin nyan keudéh u Meukah. Nabi bak watée nyan bak saboh masjid. Lheueh neuseumayang sunat masjid dua rakaat, Nabi neubaca Quran bak masjid nyan. Itamong lapan droe jin nyan. Itanyong lé jin nyan, "Gata nyang nan Muhammad?" "Nyoe." "Meunyoe meunan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi tiada Tuhan selain Allah, dan lôn ék saksi Nabi Muhammad utusan Allah." Imeuiman lapan droe jin bak masjid nyan. Geuboh teuk nan masjid nyan Masjid Jin. Peue makna? Lapan droe jin hinan imeuiman keupada Allah. Bagi ureuëng nyang lheueh jak tanoh suci nyan geuteupat Masjid Jin. Teuma teungku nyang geuikat lam buleuen Ramadhan, syaitan. Pat geuikat? Bak dapu rumoh ureuëng geuikat. Bak dapu rumoh. Ha, mi bak dapu rumoh geuikat. Asai ka lheueh uroe, magun. Buleuen puasa. Magun. Droeneuh mi meuseugi magun lé lakoe lam buleuen puasa lheueh uroe hék geuwoe blang neutem? Neutem? Lagèe teumanyong bak manyèt ko. Meuseugi magun lheueh uroe lé lakoe lam buleuen puasa neutem? Meunoe geupeugöt. Nyang meunoe. Neutem? Han cit. Beuhe droe, nyoe kupatéh lôn. Nyoe lôn kutem. Pada geupoh teuh tajak rumoh sakét, tamagun ju, dak geutanggong keudroe desya. Meunyoe that geukarat, neumagun ju. Na syarat, tapi syarat magun na bak lôn. Kiban syarat Teungku, meuseugi pada geupoh lam buleuen puasa hana tem magun, neumagun, tapi deungon syarat meunoe, meunoe. Deungoe syarat. Nyan, syarat jih meunoe. Watèe neurhah breuh, watèe neurhah breuh neuniet keu awak nyoe. Nyoe kurhah breuh kuniet keumagun keu awak nyoe. Watèe masak bèk neurugé lam pingan. Neurugé lam situek. Neujok di lakoe neuh. Huh, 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 neukheun. Magun ju. Sehingga awak nyan watèe uroe raya ka geupeulheueh syaitan-syaitan nyan. Jak meungadu bak Iblih. Itanyong lé Iblih, "Droe pat geuikat?" "Lôn bak dapu rumoh ureueng geuikat." "Padub droe na até ka goda le?" "Lam rumoh nyan 30 droe man siuroe tan puasa. Boh pangkat jenderal." Itanyong syaitan, "Droe pat geuikat sabe tuboh-tuboh ka abéh lilèh nyang ka abéh ancô?" Seuôt syaitan nyan, "Lôn bak rumoh ureueng baca Quran geuikat." Roh that-that geubaca Quran. Idgham ma'a ghunnah, idgham bila ghunnah, ikhfa. Idgham mimi, iqlab. Makhraji huruf yang dia baca betul sekali sehingga tuboh lôn lilèh, tuboh lôn ancô. Tanyong bak syaitan, "Droe pat geuikat?" "Lôn bak rumoh ureueng baca Quran cit." "Man droe pakon hana lilèh?" "Saban ngon lôn baca Quran." Meutuléh lam Al-Quran, "Naimum muqim." Meunan meutuléh, baca jih, "Naimum muqim." Saban ngon kèe baca, beuna lilèh. Nyang model-model ureueng beuet uroe nyoe. Nyan eu lam buleuen puasa. Bak meulasah-meulasah ureueng beuet. Ngeuri. Poh 12 u yup nyan sehat awak beuet. Pakon sehat na Teungku Imum. Pakon sehat na keuchik, na tuha peuet, tuha lapan mantong gohlom teungeut gobnyan. Poh 12 watèe. Iéh beuet. Nyan model rukok blah wie, miet bak uneuen. Alah hanjeuet peugah haba Quran. Ka buhuek hai kèe. Nyan ban model-model beuet. Ék lilèh man syaitan ureueng model beuet meunan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Geucok Nabiullah Adam geupasoe syeuruga. Geukalon keunikmatan nyang ada dalam syeuruga Nabiullah Adam, cicém meupasang-pasangan, sehingga timbul lam até Nabiullah Adam, "Ya Allah, seandai jih lagèe nyan geuciptakan lôn, ya Allah, meupasang-pasang, sungguh saya sangat bahagia pada hari ini, ya Allah." Teungeut Nabiullah Adam nibak kayèe syeuruga. Teungeut di ateueh lambung kanan nyan, nyang keujeuet sunat, tanyoe ateueh lambung kanan mi. Nyang meunoe, walau untuk ateueh beudôh ka mubalek ulèe. Taék ulèe keunoe watèe tabeudôh ka aki keudeh. Nyang hana si nyang sunat, ulèe ateueh lambung kanan. Teuteungeut Nabiullah Adam, geucok rusok blah wie geupeugöt sidroe ureueng inong, yakni Siti Hawa. Nyang keujeuet jodoh geutanyoe bak rusok. Kadang linto inoe dara barô keudeh bak lôn keudeh iplueng rusok. Kadang linto ideh dara barô inoe keunoe iplueng rusok. Man Teungku ladôm dua boh peurumoh, dua krek rusok. Lhèe boh peurumoh, lhèe krek rusok. Pun ka karu that. Hadirin yang dirahmati Allah. Iblih nyan bak saboh uroe, ipeuseurupa droe lom keu malaikat. Iduek bak pintoe syeuruga jiklik. Un, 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 iklik. Iteubiet saboh cicém meurak nyang na lam syeuruga. Itanyong lé cicém meurak, "Soe gata? Pakon gata taklik?" Ijaweueb lé Iblih, "Lôn malaikat. Lôn klik hajat that tamong lam syeuruga." Ikheun lé cicém meurak, "Hanjeuet, lam syeuruga na Adam ngon Hawa, syeuruga ka gunci lé malaikat." Iteubiet saboh uleue. Itanyong lé uleue, "Soe gata? Pakon gata taklik?" Ijaweueb lé Iblih, "Lôn malaikat, lôn klik hajat that tamong syeuruga." Ikheun lé uleue, "Hanjeuet, lam syeuruga na Adam ngon Hawa, syeuruga ka gunci lé malaikat." Ikheun lé Iblih, "Ka hah babah mantong. Ihah di babah Iblih, itamong Iblih rot babah uleue, rot uleue, langsong babah kayèe geutham lé Allah nyak ni sajarah. Sampoe deuh geudeungoe lé indatu geutanyoe Siti Hawa. Gacok boh kayèe nyan, geupuwoe lhèe boh, geupajoh keudroe geudua, geujok Nabiullah Adam saboh. Inti dan peugah mandua ureueng nyan geupeubuet larangan Allah Subhanahu wa Taala. Meunan geupeugah lam kitab Tafsir Sawi atau syarehnya Qisasul Anbiya. Beungèh Tuhan, geutik ureueng nyan mata uroe lôb sidroe, mata uroe teubiet sidroe, nyan fitnah Iblih laknatillah. Hadirin yang terhormat, oleh karena demikian, kita ini manusia geupeugah lé Allah cukup sempurna. Bak tanyoe Allah geuboh nafsu, bak tanyoe Allah geuboh akai. Keupeue akai? Untuk memikirkan mana yang benar dan mana yang salah, mana yang perintah Allah dan mana yang larangan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tanyoe bèklah tergolong kepada makhluk hina. Ingat lôn tuan lam saboh hadis neupeugah Nabi, "Al-hayawanu la hirmatalah khamsan." Hewan yang tidak terhormat lam donya neupeugah Nabi lima macam. Artinya, makhluk yang paling hina, lebih hina daripada binatang neupeugah Nabi lima macam. Cit deungoe beugöt. Nah, roh-roh lam kawan. Yang pertama, murtadun, menduakan Allah. Na murtad ureueng uroe nyoe ngon buet. Na murtad ureueng uroe nyoe ngon tutoe. Nyang sering terjadi, sering tanyoe deungoe uroe nyoe murtad ureueng dum deungon tutoe. Toh contoh teungku tutoe-tutoe murtad. Ikheun lé ngon geutanyoe, "Hai teungku, wajéb Jumat." Iseuôt ngon dia, "Peue Jumat-Jumat?" "Hai na ayat." "Peue ayat-ayat?" "Peue Quran-Quran?" Murtad bil lisani. Nyan contoh tutoe-tutoe murtad. Lagèe tanyoe taiktikeuet keunan mi ikoh mi uneun. Rab ikoh mi uneun. Taiktikeuet, oh ma raseuki. Rab ikoh mi wie, oh ma nyoe teubiet péng teuh. Taiktikeuet nyan. Nyan murtad. Lagèe ureueng iktikeuet gèt padé kareuna pupuk. Bak adat taboh padé, taboh pupuk gèt padé, hakikat belum tentu. Nyang peugèt buet Allah, bak adat taboh pupuk gèt padé. Meunyoe taiktikeuet gèt padé kareuna pupuk, nyan murtad droe. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe tanyoe iktikeuet keu batèe giok baroesa. Nyang meunyoe na Sulaiman kurong nyan droe raseuki neuh. Lagot neumeukat. Han deuk teuh meunyoe na breuh lampang. Nyoe iktikeuet keu batèe nyan. Nyan lôn peugah mi contoh tutoe-tutoe murtad. Bubek lé mi kafé teuh Tuhan. Kafé, kafé. Kafé teuh Tuhan. Jamaah. Kafé teuh Tuhan. Na nyang peugah Tuhan kafé patong. Salah. Na nyang peugah Tuhan kafé leumo. Salah. Na nyang peugah Tuhan kafé bak kayèe. Salah. Na nyang peugah Tuhan kafé mata uroe. Salah. Na nyang peugah Tuhan kafé boneka. Salah. Tuhan kafé Allah. Tuhan tanyoe Allah. Kafé nyan hai patéh Allah, patéh leumo. Kafé nyan hai patéh Allah, hai patéh bak kayèe. Kafé nyan hai patéh Allah, hai patéh mata uroe. Kafé nyan hai patéh Allah, hai patéh boneka. Ka nyak na boneka keu rumoh? Na? La tadkhulul malaikah baitan bihi suratun wa kalbun. Han geutamong malaikat lam rumoh apabila na asèe dan na patong. Na boneka? Nyan meunyoe na boneka, cok yôn teuk, cok minyeuk teut. Oh, hana minyeuk, teungku cok parang ayah jak u blang. Cok boneka peuteubiet u luwa. Peuduek boneka bak utong bak u, cok parang peuduek bak takue boneka. Neukheun bak boneka, meunoe neukheun. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta boneka. Dulu aku sayang padamu, dulu aku memang cinta boneka. Parang teuka bak takue boneka. Sekarangkah ku tak-tak? Hai kah ku tak-tak? Sok mai ka tak-tak. Setelah aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sok yah emang nyoe. Setelah aku tahu kau dapat menghancurkan rumahku. Sok abang nyang kidapu. Nyo, nyo, nyo. La tadkhulul malaikah baitan bihi suratun wa kalbun. Han geutamong malaikat lam rumoh apabila na asèe dan na patong. Nyang peureulèe peugah tutoe murtad nyan makhluk hina. Nyang keudua kafé harbi. Kafé nyan hana seunang Islam nyoe jaya. Kafé nyan hana seunang Islam nyoe maju. Kiban cara diilah daya Islam nyoe beureuloh, Islam nyoe beuanco. Nyang keujeuet Allah peugah lam Al-Quran, surat Al-Baqarah, ayat 109, peue geupeugah lé Allah? Wadda katsirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffar. Peue makna wadda? Sangat mencintai dan dicita-citakan. Katsirun, oleh kebanyakan ahlul kitab. Soe ahlul kitab nyan? Yakni dua boh keulompok, Yahudi dan Nasrani. Apa yang mereka cintai dan apa yang mereka cita-citakan? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffar. Itulak gata, hai ureuëng meuiman, ka lheueh ka meuiman keupada Allah, beujeuet keu kafé. Itulak gata, hai ureuëng meuiman, ka lheueh neumeuiman keupada Allah, beujeuet keu kafé. Nyan cita-cita tinggi dua boh keulompok neupeugah lé Allah lam Al-Quran dan neupeuingat tanyoe lé Allah lam Al-Quran. Sehingga ahlul kitab tersebut iseuranglah Islami. Iseurang Islam lewat pendidikan Islam. Ipeubeuo ureuëng bak Islam. Seolah-olah tameurunoe iéleumé agama hana manfaat. Seolah-olah tameurunoe iéleumé agama hana masa depan. Tuboh umu dan lain sebagainya. Meunan ditanom lé kafé uroe nyoe bak ureuëng Islam. Sehingga mi le ureuëng Islam nyang tueng ata nyan. Le ureuëng Islam nyang teurimong ata nyan. Berapa banyak uroe nyoe ureuëng Islam tidak mengerti Islam yang sebenarnya? Berapa banyak ureuëng Islam tidak mengerti ilmu taharah yang sebenarnya? Berapa banyak ureuëng Islam tidak mengerti ilmu salat yang sebenarnya? Berapa banyak ureuëng Islam tidak mengerti ilmu dikeue 50? Dan berapa banyak uroe nyoe ureuëng Islam nyang hanjeuet beuet dum? Nyoe lôn peugah mi bukti ureuëng Islam hanjeuet beuet. Uroe nyoe taagung-agungkan droe Aceh Seuramoe Meukah. Nanggroe syariat Islam. Tapi mantong na ureuëng lam gampông tidak mampu membaca Al-Quran. Contoh sidroe peumuda. Ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, ilôn Teungku Imum pih ka seb péng pih ka na, hana mungken lôn meulajang. Nak lakée keu lôn sidroe dara barô." Nak lakée dara barô. Keu lakée-lakée keu jak mé ranup. Lheueh mé ranup ka meudeuntée-deuntée jeulamé, nikah teuk. Sigohlom nikah bak geutanyoe uroe nyoe ka na kanun tes di kantô KUA. Terhadap mempelai baik laki-laki maupun perempuan nyan wajéb jeuet beuet. Nyoe han jeuet beuet woe. Meunan kanun. Kon rukon nikah nyan kanun. Ka keuh tamong peumuda nyan, geutanyong lé Pak KUA, "Gata calon linto barô?" "Nyoe, tamong dalam." "Göt. Jikheun Fatihah sigoe trok." "Han jeuet lôn Fatihah. Alham jeuet lôn." Geuyue beuet dari alif lam éh ulaika jeuet dih. Ci keu ulam, han jeuet lé. Han deuh lé. Kadang meunoe ladôm ureuëng mi han jeuet beuet Quran goe. Nyan na si ureuëng nyang payah geuba Quran droe ho nyang geujak. Tapi nyang peulét nyan peugah, nyoe ban keujadian di Aceh uroe nyoe ureuëng tidak mampu membaca Al-Quran. Pakon tanyoe ka ipeungeut lé kafé? Nyoe lewat pendidikan agama Yahudi prang Islam. Nyang keudua mi rot budaya, rot pakaian. Ureuëng Islam di Aceh uroe nyoe ka sikhan-khan sapeue. Sikhan Islam, sikhan kafé. Ureuëng inong uroe nyoe geusok jilbab. Berhamburan jilbabnya sampai trok óh dadanya ka beutôi lagée nyang geuyue lé Allah lam Al-Quran. Trok bak luweue ka lé jih. Ya tu Islam, iyup kafé. Sikhan-khan sapeue, sikhan Islam, sikhan kafé. Nyang keujeuet Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Saya'ti zamanun ala ummati la tatabi'anna sunanal ladzi min qablikum shibran wa shibrin wa dhira'an wa dhira'in." Akan datang suatu masa di mana umat saya akan mengikut agama sebelum agama kamu, yakni agama kafé. Shibran wa shibrin, wa dhira'an wa dhira'in. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, ureuëng Islam uroe nyoe diikot kafé mi. Ta contoh sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Boka. Neujak aju bapak nyang jeuet neumeureuloh, neumeureuloh laju. Nyang bék neuwoe. Keu nyan neuwoe kutreun. Peugah terus-terang. Po jiôh bak kujak. Nyang bék neuwoe. Ha, neumindak aju bapak nyang jeuet na pat neumeureuloh, neumeureuloh laju. Ha, neumeureuloh laju. Ha, keunan lam tenda nyoe mantong le lé keunoe mihai. Oh, keunoe yue, keunoe, keunoe, keunoe. Ka, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, ureuëng Islam mi diikot kafé. Thon 80-an. Artis ibu kota Jakarta watée meulagu isok bajée muslim. Lagée contoh Elvy Sukaesih, Evie Tamala, Nia Daniati, dan ceurapée-ceurapée laén bak watée nyan. Nyan watée meulagu isok bajée muslim cuma ôk sagai deuh. Hana problem bagi ureuëng Aceh. Maju seulangkah, iteubiet rok berbentuk thong. Geukheun lé ureuëng Aceh, rok tham asée. Maju seulangkah iteubiet luweue ija. Maju seulangkah luweue li biasa. Maju seulangkah luweue bajing. Yakni luweue lejing. Ukuran keutat luweue watée suet payah iboh meumakan bak phai. Nyoe ban keutat. Nyoe surah shibran wa shibrin, wa dzira'an wa dzira'ain. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, ureuëng Islam diikot kafé. Hatta lau dakhalu hujran min dzambin, jikalau dimasukkan ke dalam lubang semut sekalipun, beuseutateupeue nyang phon sidom keunan ditajak, nyoe ban ka bangai tanyoe ureuëng Islam. Nyoe nyang dirahmati Allah. Rot pakaian uroe nyoe Yahudi iprang Islam. Hai mi, takui droeneuh sôk lu keutat lagak. Adek, takui, takui. Takui. Kamoe mubah honda sigoe-goe rhot lam parit, tok gara droeneuh sôk lu keutat. Takui. Tapi hati-hati. Droeneuh teungoh akan geutik lé Allah lam apui nuraka. Nyang keujeuet keu lôn keumeunai kheun. Sôk luweue keutat cantik, sôk bajée keutat cantik, tapi gata akan geutarek, hai geutik lam apui nuraka. Mulai jinoe luweue keutat bék lé tangieng. Ôk liri bonding gata bék lé tahawa. Mulai jinoe luweue keutat bék lé tangieng. Siluweue lejing gata bék lé tahawa. Mulai jinoe gata beutaat, gata beutobat, wahé nyak dara. Bék tasôk bajée nyang keutat-keutat, nyang seudang-seudang saja. Nyang seudang-seudang saja, aku cinta dia, Mak. Ni. Nyang seudang-seudang saja, bajée muslim, ureuëng inong bajée muslim, aneuk dara bajée muslim. Nyoe luweue keutat, bajée keutat, jilbab keutat. Rot keue meutat-tat. Tuléh lom blue jean. Blue beulau, jean hantu, hantu beulau bajée. Nyan mi ata kafé. Nyoe ureuëng Islam di Aceh ka sikhan-khan sapeue, sikhan Islam, sikhan kafé. Nyoe segi pakaian. Hek budaya uroe nyoe Yahudi iprang Islam. Uroe nyoe kon aneuk dara. Aneuk agam peulagée nyan, aneuk ABG, ABG uroe nyoe nyan. Anak baru gila. Nyan pih jih kiban ikoh ôk, meusu Messi kiban ikoh ôk. Meunoe ikoh ôk Messi teudong rot keue. Nyan awaknyan koh ôk teudong rot keue. Meuta-eu jiôh peureuseh bui po ateueng. Pakèk taloe takue lom. Bak taloe takue hana teupeu-teupeu nyang ka meugantung. Nyang hana meugantung lom BL Honda. Nyoe mungken uroe teuk BL Honda digantung bak takue. Cè geulunyueng. Barokon ta-eu ureueng cè geulunyueng liwa Aceh, i Medan, i Jakarta. Uroe nyoe i Aceh dum barang dum. Ikot ata kafé, ikot budaya kafé, ikot pakaian kafé. Lôn lah ék lôn pike ureueng Islam ikot ata gob, i gob ka hana ya pernah ya ikot ata tanyoe. Datang eu Cina beureunon soe jilbab. Na? Hana. Hana bangai gob ya ikot ata tanyoe, teuma tanyoe sagai bangai ikot ata gob. Nyoe nyang dirahmati Allah. HP. Nyan HP membahayakan. HP memang penting, salah guna HP membahayakan bagi generasi yang akan datang. Bagi boh manok, boh manok yang akan datang. Ni dah aneuk miet keunoe. Ayo le likot. Nyan membahayakan HP. Lah HP nyan lom HP nyang na internet. Bak internet jih keunan Google, Google. Nyang bahasa Aceh kheun geue-geue. Nyan buku nyang tatuléh teubiet. Tatuléh kaméng bhok kom. Rrrr, teubiet kaméng bhok. Tatuléh cah rini. Kaméng rini nyan. Iteubiet, peue nyang tatuléh iteubiet lam HP geutanyoe. Uroe nyoe ka na lom peue nan keu nyan, Facebook kok. Tah hana rôh takheun desya teuh. Nyang tuléh nyan komen ada apa ceuh yoh geuh. Itu, oh, aneuk inong lagi nyupir, bang. Apa adik dah beli mobil, nyuci piring botol, bodoh dan tolol. Nyan inan lalu aneuk dan